Díomh chuirde tá fáil troisteach chun na císne lam a rís inniuh, tá idas ansiimplí agam díomh inniuh. Tá an fórling, tá na sméire dubh a muhann sin go tréan ar na sceacha, agus tá muid a gol iad a bhailú agus tá muid chun Subh Tharbh siimplí dhéanamh. Nó mar thugtar ar na tíortha lochlanacha, sméire craite. Agus chúiscí do Christianéir ná go gurn tú méid áir siúgra isteach a bróca, agus churn tú tartaí isteach leis agus den tú chre ansiimplí. Mar sin, níl testáil ach próca, Subh atá go thomláin glan amach agat, chlabín le na haid, agus 50 gram de siúcramín. Mar sin, tá muid chun an siúcramín a chur isteach sa phróca, mar seo, agus tá muid chun é sin a chuirt amachling, agus tá muid chun an próca a líana le sméire. Mar sin, amachling i bailú. Agus anéis tá muid gon ar bróca a líana le sméire. Mar a dagann siad gon sceach go first, níl a rabí a gáin, ban tá an eile leis na cín sin na fiocha. Déanaí iireachtaí de fiocha in áit tá sách fada ón dadamh, anas nach méid rudí beaga ní go bheith rid timplóra. Má háú an áhar sa churbe, tuair a bhaile iad agus déanaí den ní sa le gurn tú leis a siúcra iad sa phróca. Nuair a bheith de phróca lán agat, chur an chlabín air. Agus den é a chre go láidir. Sin, a bhaile leat a chre rithe bhaí. Ag sin é, faoin drag mé go bailú amach ag a chuma seo a teacht ar a chud sméire craite. Ba siad anchasú le Subh. Inis, mar nach bhfuil cócráide, ní bhhairigh siad chomh le an áthómh. Mar sin, chuinnig sa chuisneoiríad agus buin úsáid asta tibistigh de heachtain na mar sin. Bailach áling na iad úsáid sin am héin, ná iad a bheith agat le iógurt. Agus tá mise chun iad a bheith agam ar bhharr mo chuid leite. Mar sin, tá muid chun báil a bheith leite dhéanamh an rith fásta. Mar sin, bheith ganín iógurt ar a bhharr. An bhhaid an bholag, nis, agus bheith ganín darghuid sméire craite. Go cháling. Sin é, tá sulgam go daithná síle bhcáirde, go dtíon chéad reile, slán go fóil.